الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorár muúntu házir ói giyí. Honókkan añár kalimattí, awazottí honókkan zodi bec kom faidá óile maf gorí diba buliyaré acá gorá zar. Aiyó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré, honó añára kamiyabir rastar mazé foóñsi fariyúm né, kamiyabir doroza kúli fariyúm né sai. Ar hotá gún de asé, Rohingya best team or torfóttu onoráre foóñsai diyum buliyaré sair. Tóile mor muhtaram bái, dui kisíma hengolor mazé hotá hoó zaibo. Ek kisíma hengol óilde refugee mazé lamba cíyar mazé asé Mog bagir marháwala, Mog bagir terrorist, Mog bagir marháwala hoor bese duwa. De asé Mog bagiré amodoni goré dedde, Mog bagiré de asé inkamot foóñsai dedde uwa. Ei Mog bagir marháwala hoor bese de refugee mazé. Ei hengolor mazé kissú hotá hoó zaibo. Dusára hengol óilde uggwá báiye hoódde, ekkán video clip or mazé yá, hoódde añárattú etómotto refugee wákiya, laforer wákiya foijjé. Héng hoóra. Toi refugee wákiya laforer, etómotto refugee kiyólla wáforer, wá kiyólla foijjé dé. Héng hoói hotá ekkán sual aner video clip or mazé yá. E de asé ki añára refugee kiyólla wáforer, wá kiyólla foijjé, hazuriya keéniye. E refugee wá foijjé dé hengolor mazé asé kissú hotá hoiyúm. Tóile aiyó fúni sai, hámica zendilla onorá fúno, fúniyaré age boçódde dehá zar. Héilla e hotá híno onorá fúniyaré age boçíba buliyaré añí acá gorír. Allah tabaraka wa taala hár kisíma waba bala musibotottí ar fakka imanor sáñte Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, Allah diyé dé jan, Allah diyé dé mal, hókor jomaat alikinor fúañti dháli diyaré nizor piyara woton Arkanor azadire loibolla, nizor mahbub mozlum Rohingya koumore basai loibolla, nizor dinul Islam, nizor piyara woton Arkanor mazé kaim goríbolla Allah tabaraka wa taala more onoráre fura koumore toufik douk. Tóile báiyain, refugee lamba cíyar mazé Mog bagir marháwala hoor besiyaré Mog bagiré economic barái didde yá, Mog bagiré torkit foóñsai didde yá. Tóile hé silsila mazé kissú hotá hoiyúm hoilam duwa. Aiyó fúni sai. Tuáñr báiyain goródde kiyólla Mog bagir hoor refugee re besiyaré Mog bagir economic barái don mani, Mog bagiré tuañgor gorí don mani. Tóile thiañ híin loi Mog bagiye keén goríbo de ze, hál atiyar zuraibó de, training loi, gun loi, fouji boniyaré Rohingyare mari hótom goríbo de. Lamba cíyar mazé Mog bagir marháwala hoor beson mani ki hoór no ze? Hé amodoni híin Mog bagir héçe thiañ híin foóñser goi. Ehón Mog bagiye ki goríbo de? Hoor híin besiyaré hátiyar zuraibó de, training olaibó de, gun olaibó de, fouji boni Mog bagi ókkol añáráre mariyaré hótom goríbo de. Tóile híyan Rohingya surú sekkar mazé hoódde, hoódde zar fót te kuróil mare. Híyar uottí Borma ókkole hoóde, Mero hók sini makaude, ayune kaude nalela. We Bangali, we Bangali we, mero hók sini makaude, ayune kaude nalela Bangali. Tui tati duainati, yar asar uore bera di tati ki hua uore? နားလည်ပါတယ် ခင်ဗျ။ နားလည်ပါတယ် အကိုကြီး en hoó foré. Tóile mor báiyain, ehón añárattú zuli óiti óiti, añárattú zuli óiti óiti, hók ar de batel forók gorí no faittí no faittí, añára eddúrot foóñsi giyói de, 24 gónta ducmonor sáñte mazé hotá keéngorí hoiyúm, ducmonoré bolai keéngorí diyúm, ducmonoré añára sínar uore aní mara keéngorí diyúm, añára híyan gorí de dua. Ettefak on mani, hoziya fozat gorón mani, WY dóron mani, háñzuna bina fathi banon mani, siyasi gorí duñron mani. Tóile mor báiyain, rifujir kemp fottínor furai don mani, rifujir mazé fottínor fitna am gorí felon mani, zate furil, zat fotte furil mariyére, salari zar fo mazé, zar théngor mazé te furil mari hálak ói zongói duniyaittí, híya baade ducmonoré kamiyabir doroja mazé foóñsai di felon. Rifujir bacá fottínor furai don, kidnap goron, maincóre mariyaré, hókor jomator manúic buli hoi mariyaré, salan diya bon. Bangla gunda border guard fulic loi miliyaré, baade asé rifujir mazé foñsariyaré hótom gorí felon, duwá manúic dol óito no don, mani ki? Zar fotte kuroi mariyaré, zaré te zasé hálak goron. Tóile manúice síwa mata buzí no faille, hók ar de batel forók gorí no faille, ki goré de ze? Zedún golot ham asé coracoriyotor, duniyair insáf, ain adolotor kanunor zedún hórafi ham asé, ham hín dóri fele. Kiyólla manúic íbar bútore hók ar de batel forók nái. Zodi duniyabir elóm ola óileó goi, akérator hórafi elóm ola óileó goi, zodi dhoóñr uggwá murubbi óileó goi. Tóile mor báiyain, hár tokkor maincé eéngorí golot gorár mazé zindigiré maçal féla gorí féler. Tóile manúic íba hínor bútore Islam komzur ói giyé goi, iman komzur ói giyé goi, akhlak komzur ói giyé goi, gairotor dase kiram hoó ziyán dorojat accíl, híyan hótom ói giyé goi. Tohón tola bili manúice ehón ki sar? Háram, halal, hók, batel kissú no sai. Bos, honómikká thiañ faibo né, goróne de zala goittám, tuañgor óitam. Halake tuañgor óibolla ekkán zobin lage, gór lage, ekkán zobin tákile. Ela tuñí zobinor ham no gorí sair tola bilding baindó. Tóile mor muhtaram báiyain, añárattí keéngorí solon sa, hondilla gairot rakón sa, hondilla añárattí hímmot rakón sa, hondilla gorí añárattí jozba tákon sa, hondilla gorí iman añárar fakka ón sa. Tóile aijjó dui nombor héngolor mazé, bidiyo kilipor mazé manúice hoódde, eto moto rifuzi óiye, rifuzi ówa kiyólla forer, rifuzi kiyólla ór? Héen hoiyaré sual tuille yá, bicí cúndor hotá. Añára eto moto rifuzi óiyi dé, añárattú eto moto rifuzi ówa foijjé dé, yián Allar hukum. Añárar tokdiror mazé accíl dé fáisala. Lekin hát théng maron, síba mata buzí faron, hórom añáre buzí faron, yián añárar zimmadari, mor báiyain. Te añára barbar rifuzi ói, barbar fana ói zargói, barbar duniyaittú hótom ói zargói. Ekkán insanottú zindigi táke, ekkán insanottú Ekkán arzu tamanna táke. Ekkán insanottú target táke. Cúdinna ki goijjúm de, baricá ki goijjúm de, héndilla ekkán target táke, ekkán arzu tamanna táke. Tóile mor báiyain, añárar koum zibá asé íbattí honó target ó nái, honó arzu yó nái, honó hoda nizoré nize bodolibálla bóliyaré, héndilla honó hoda asbab goijjé de nái. Tóile ebela aiyó, ehón añára din bodin tonozuri bade torkit kiyólla nái. Añárar hadof ki? Añárar target ki? Añárar monzile moksód ki? Añára rifuji óiyi de, rifuji kiyólla óiyi de? Rifuji óibar moksód ki? Ó báiyain, añára buzí sai. Rifuji ón mani Bangladecór mazé telor gelón loi, andar tala loi, rehan kusari loi, kombol loi, zedún uáne saman derin beggín faile, ar añáttu oinno mikká dhahaiti goittó za forot niya. Tohón tola mor báiyain, añára target fore félaiyi, hadof fore félaiyi. Añárar monzile moksód añára fore félaiyi. Toi ekmatro iín fori kiyólla giyé goi hán hoilé, añárattú ek nombor imanor komzuri, toi ahlakor komzuri, añárattú himmotor komzuri, añárar jazbar komzuri. Mor báiyain, hán tola biri cis iín komzur ói zonor zoriya, bála yadde buraré yó forok gori no farir. Ar dase ki hoó, héndilla añára hók adde batelottí dure dure.